بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 273-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة الزواج من الرجل الصالح. Дикачу стаге зуда яхийтар суннат дуй иза. Хьахор ду кхо. ДӀадолочу хенахь боху муаллифо, и зуда ялар болх буй, иза уггара коьрта белхашех болх бу и боху. Оцу адаме тӀейогӀу замана цуьнан хир долуш долу сурт дилларехьа асар деш долчу хӀуманеха, уггара коьрта хӀуманеха и зуда ялар ду боху. ТӀаккха и шен дахар дӀадоладеллачу хенахь, 35 шаре, масалан, и ваьлча, шен дахар юьхьигехьа, цо нехан хӀусам чуьра зуда а ялийна, оцу новкъа и волучу хенахь боху. Хуьлуш дерг хӀун ду боху, дукхачу хьолахьа, и ши агӀо юй цхьаьнакхеташ йолу. Оцу шинне агӀора цхьацца амалш юй, уьш вовшийн дехьа йовла боху. Цхьамма вукхунгара хӀума хьаоьцуш, вукхо кхечунгара, шолгӀачу агӀонгара цхьацца хӀума хьаоьцуш, и амалш уьйцура боху. Цундела коьрта ду хьуна боху, и зуда ялочу хенахьа харжам хаза бар ахь. Ахь беш болу харжам буй, оцу ялочу йоӀана, оцу хоржуш волчу кӀантана хуьлу-кх иза тӀаккха. ШолгӀаниг ду-кх кхузахьа хьагӀо, Ӏалашо айинарг. И харжама гӀуно хаза хила беза хьуна боху, хӀунда аьлча дохковалар гена ца хилийта, дохковалар дах ца далийта. ТӀаккха хьайна-хьайна ахь дог ца этӀадархьама, къаьстина оцу балхаха хьаболуш болу стом буй, ай, доьзалш, бераш, оцу ши адам цхьаьнакхетарех и хир болуш болу и стомма, и стомма Ӏадатехьа шен дех-ненах тара и ло дера, и стом хаза хилийтархьама, оцу шинне агӀоро беш болу харжама иза а хаза хилийта беза хьуна боху. Ткъа пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дара хьуна аьлчи, вай хьалха и хьагӀ а динера, أن يجعل боху عناصر الدين والأخلاق. Оцу харжам бечу хенахь уггара коьрта тидаме оьцуш долу хӀума дин, гӀиллакх, оцу шинне агӀора хилар дуй, и уггар коьрта хӀумаш дара хьуна боху беш болчу харжам юкъахь оьшуш долу. ТӀаккха оцу шина хӀумане хьаьжжина харжа веза хьуна боху цо шена, шен дахарехь хир волуш волу накъост. Ткъа и зуда лохуш волу стаг, хьалавахь борша стаг хуьлуш волу дера, оцу борша стага алсам аьттонаш бу цуьнан боху, и харжам сов баккха. Ткъа кхузахьа нахана дагадаийта дезаш, нахана дагадогӀуш, элчан суннат ду хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. И суннат хӀун ду хьуна аьлчи, اختيار المرأة ذات الدين. Дин долуш йолу зуда харжар. Оцу зуда ялош волчу стага, цигахь шена дагадаийта дезаш долу суннат хӀун ду хьуна аьлчи, дин долуш йолу зуда цо шена ялархьама. وقد ينسون боху, ткъа дуьхьал и хӀума дагадогӀуш хилчи, хийла нахана дицлуш дерг хӀун ду боху? قبول الرجل الصالح كزوج. Оцу стагана зуда ялочу хенахьа диканиг зуда лоху боху, дин долуш, гӀиллакх долуш лаха гӀерта вай боху. Амма хийла наха дицдечунах хӀун ду хьуна аьлчи, и дика волуш волу цӀийнда вуй, шайн йоьдуш йолчу йоӀана и харжар, и лахар сунната, иза хийла дицло хьуна боху. Къаьстина дахарана хьелаша гатделлачу хенахь. Ай, вахар гӀуллакхаш, тӀаккха рицкъанца долу хӀума, кхидерг дуьхьал гӀехь гатделла, чӀагӀделла, кризисный ситуация йолчу хенахь къаьстина дицло боху и санна долу хӀума. ХӀунда аьлча ша верриге а хьожа боху дуьхьал, аьтто болуш вуй и. И хӀун яра, нуц хоржучу хенахьа, аьтто болуш валахь, кхидерг хьежа а ца хьоьжуш хийла дӀайохуьйту боху. ТӀаккха иштта хьолехь шаьш болчу хенахь боху, оцу йоӀ йолуш болчу наха хийла шайга баш аьтто бацахь, таро йолуш вацахь, загӀало дохьуш стаг веанчу хенахь, юхадо хьуна, لفقره боху, и къе волу дера. Дин долуш и валахь, делахь и къе валахь, къениг оьшуш вац олий тхуна, иза дӀатутту боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьахийна хьадис даладо кху кхузахь, и суннат вайна дагадоуьйтуш, и суннат лардан дезар адамна дагадоуьйтуш, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла цо: إذا خطب إليكم, шуьга загӀало хьахадахь, من ترضون دينه, цуьнан дин шу реза хир долуш, وخلقه, цуьнан гӀиллакх дуй, цуьнгахь долуш долу гӀиллакх, оцу гӀиллакхана шу реза хир долуш, ай, и шу йоӀ оцу стаге яхча, оцу стага дуьхьал оцу шу йоӀана шен цхьаьна вахарехь, шен дахарехь цо цуьнан бийр болу некъ, Ӏар-вахарций, цуьнан Ӏуьналдарций, кхидолчунций, хӀара ма йоӀе хьожур волуш, гӀиллакхе хир волуш стаг ву аьлла хеташ и валахь боху маьӀна ду цуьнан иза. فزوجوه, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, шуна загӀало хьахош веача, цуьнан динна, цуьнан гӀиллакхна шу реза долуш, فزوجوه, оцуьнга зуда яхийталаш, إلا تفعلوا, нагахь аша и ца дахь. Ай, и дин долуш, гӀиллакх долуш стаг веача аьтто бацара аьлла, таронаш йолуш вацара аьлла нагахь, я дуьхьал тайпа-тукхамах вацара аьлла, масалан, аша и юхабетташ и нах хилахь боху, и хӀума ца леладахь, تكن فتنة في الأرض, лаьтта букъа тӀехь питана хир ду шуна, وفساد عريض, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Боккха болуш болу бохам хир бу шуна аьлла. И хӀунда хуьлуш ду хьуна аьлча, и фитан наха дукха хьолчу долу хьелашкахь болуш болу нах даржанашкахь хуьлуш бац. Дукха болуш болу нах яккхий таронаш йолуш хуьлуш бац. Дукха болуш болу нах цхьа онда тайпа-тукхам а долуш, хьанегӀера, минегӀера ву хӀара бохуш кепара цӀе йоккхуш, дукха хуьлуш бац. ТӀаккха тӀе мел вогӀург, эцу хӀумашка вай хьежа а хьоьжуш, даржехь вуй хӀара, таро юй цуьнан, ончу тайпа-тукхамах вуй хӀара бохуш, и хаьржамаш а беш, нагахь уьш ца хилча, цуьнан цхьа а динций, гӀиллакхций вай цхьа а гӀуллакх дац аьлла вай дӀатоттуш хилча, вай кӀант оцу кепара дӀатеттича, вай йоӀ оцу кепара дӀатеттича, тӀаккха кӀенташ зударий балор бац, ледуьгӀна зударий маре гӀур бац, дукха нах шайн-шайн буьсур бу. Зударий хилийла уьш, божарий хилийла уьш. ТӀаккха шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а бевлла, шайтӀана катоха уггар атта долуш адам ду и боху. И нах галбевлла, уьш питане а бирзина, Дала ца магийначу новкъа а бевлла, цара хьашт доцург лело долийча, оцунах гӀуно чӀогӀа бохамаш баьржар бу, даккхий фитнаш хир ду. Эцу питнашна тӀаьхьа вай цӀа сурт хӀоттийна, вайна даже дага а деана доцучу кепара болуш болу кхин болу бохамаш царна тӀаьхье бахка а йиш йолуш бу. ХӀунда аьлча хийла сий дуй, сий бохуш долу хӀуманах хьакхалуш хӀума ду иза. Харц некъ лелабар, Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха и шен сийна тӀе кхойдана аьлла, хийла наха вовшах а летта, вовше летта Ӏийна а ца Ӏаш, цӀий Ӏанийна, кхидӀа а гӀуно чӀогӀа даккхий зуламаш, бохамаш хилла дукха меттигаш ю лаьтта букъа тӀехь, Дала субхьанаху ва таӀала оцунах Ӏалашдойла вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и санна долу хӀума цхьана масалехь билгалдеш элира хьуна боху. Сахьл ибн СаӀдин ас-СаӀиди бохучо, Дела реза хила цунна, дийцина: «مر رجل», боху цо, цхьа стаг тӀехволуш вара боху. «على رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамарна тӀехваьлла дӀавоьдуш вара и цхьа стаг. Ткъа элчано элира: «ХӀокхунна хьокъехь хӀун эр дара аша?» аьлла. ТӀаккха гонах болчара элира дуьхьал: «حري إن خطب أن ينكح». Делахь иза ма цо-м зуда яхча, зуда яхийта мегар долуш. «وإن شفع أن يشفع». Цо цхьана хьокъехь шафаӀат дича, и шафаӀат къобалда мегар долуш. «وإن قال أن يستمع». Цо цхьа хӀума олуш хилча, шега ладогӀа мегар долуш стаг ву иза-м, элира боху. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вист ца хуьлуш хӀума ца олуш Ӏад Ӏийра боху. Юха бусулба нехан къе болчу нахах, фукъараашех, цхьа миска болчу нахах цхьа стаг дӀавахара боху тӀехваьлла. ТӀаккха Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما تقولون في هذا؟» аьлла. Оцунах лаьцна хӀун эр дара аша аьлла. ТӀаккха вукхара элира боху: «حري إن خطب ألا ينكح». ХӀара-м Ӏа ву зуда яхча, зуда а яхийта мегар доцуш, ай, гӀийла хьал долуш. «وإن شفع ألا يشفع». Цо шафаӀат дича, шафаӀат цуьнгара къобалдийр доцуш, я цуьнга лаадогӀур доцуш. «وإن قال», нагахь и вистхила къамел дан ваьлча, «ألا يستمع». Шега ладогӀа хьакъ доцуш стаг ву иза, элира боху. Ай, уггар цхьа адамех цхьа лахара стаг ву-кх аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира боху тӀаккха: «هذا خير من ملء الأرض مثل هذا». ХӀара, ай, и шолгӀаниг вуй, дӀавахана волу мисканиг, «هذا», хӀара, «خير», гӀоле ву хьуна, аьлла цо. «من ملء الأرض مثل هذا». И дӀавахана волу, хьалха ваханарг варий, уггар тоьлла хилларг ду хьуна, массо а хӀума цуьнан дуьхьа дан мегар ду аьлла кхеташ верг, лаьтта дуьззина и саннаш болчарел хӀара тӀе шолгӀаниг, хӀара цуьнал а гӀоле ву хьуна аьлла. Ай, хӀара латта дуьззина и важа дуьххьарлерниг нах хьабалийча дуй, и санна нах хьабалийча, оцарел гӀоле ву боху цо, хӀара тӀаьхьа вахана волу, хӀара гӀийла миска верг. Шен гӀийлаллин, мискаллин гӀоле вац и, делахь Делах кхерарехь, шен дин дуй, оцу шен динехь, шен ийманехь хилахь, Делах кхерарехь сов хилар бахьана долуша, тоьлла и боху вукхул а. Ткъа цо гойтург хӀун ду хьуна аьлча, Далла гергахь лоруш болу барам буй, иза хӀокху дуьнен чохь вайна гергахь болуш болу бараме тера бац иза. Хийла стаг гӀуно лакхара даржанаш долуш хила тарлуш ву, уггар тоьлларг тӀе а йохуш, уггар диканиг хахка а хохкуш, уггар мерзаниг яа а юуш, уггар тоьлла гӀаланаш чохь Ӏа а Ӏаш, уггар тоьлла зударех зударий а балош. Амма бакъду, Далла гергахьа, къематденахь изза цуьнан хьал хир ду бохург дац иза, дуьнен чохь иштта хиллера аьлла. Далла гергахь тидаме дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай даг чохь дерг а, вай еш йолу Ӏамал, иза ю гӀуно тидаме ерг. Цундела فعامل الدين боху والخلق, дин хилар, гӀиллакх хилар, هو العامل الأساس боху. И уггар коьрта вай тидам беш дерг хила дезаш ду шуна. И болх бу хьуна боху, доьзалш буй, семья юй, цӀа бохуш долу хӀума дуй, и хӀума лардийр дерг, и коьрта ши хӀума ду хьуна боху. И чохь болу доьзалш ларбийр берг, и коьрта ши хӀума ду хьуна, и хилла ца Ӏаш, эхартахьа, къематденахьа, шине агӀорна толам хуьлуьйтур берг а, ца Ӏа шеко йоцуша иза ду. وهذه هي سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. Иза пайхамар суннат ду хьуна боху, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь долуш: ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.